Njuah-njuah banta karina. Menyambung video sejarah berasa tahap petelluken. Selama 40 tahun setelah Geraha, baru asa lot bencana mendahiken kalak si kiperangi i i tanoh Kelasen. Sehingga isuan kalak i page menjadi page-page atau oma, isuan galuh menjadi oncim, isuan gadong jolor menjadi andor-andor, ipakan babi jadi wangkah, ipakan kambing jadi rigarung, jadi liar mo karinana, sehingga kelaparan mo kalak i si mengiani tanoh Kelasen. Kumerna idi, ipeseluk kalak idi mo, imo sembahen Liang Gemmuh, sembahen marga Berasa. Ipesora kalak i mo gendang, ipeseluk mo sibaso, ikusoi mo, roh mo sembahen Liang Gemmuh magahken mendahi kalak idi. Bagasen nai, ngerana mo sembahen Liang Gemmuh mendahi sibaso ni kalak i. Kasa ngo itenggoi ke kami? Nina. Roh mo si penungkun idokken, en mo enggo lot bala mendahiken kami, kasa ngo bagi rohna mendahiken kami? Isuan kami pe page jadi sipage-page, isuan kami galuh jadi oncim, ipakan kami pe babi jadi wangkah, isuan kami gadong jolor jadi andor-andor. Jadi kumbagen ngo jadina kami en gabe mate kelaparan mo kami. Kade ngo asa roh bagen mendahiken kami? Kata mo kalak en si menungkun en. Roh mo mengerana sembahen Liang Gemmuh, kade mo idokken. Kade mo mak roh mendahiken kene bagi kerna enggo iperangi kene, ipatiken ke si pertanoh i tanoh Kelasen en. En pe selama oda lot balik ialeng ke ia misen, kade pe oda isuan ke oda jadi i kuta en. Si lotna mo ke bagen memang mate-mate oda mangan ngo kene karinana, bagi mo kata si sembahen Liang Gemmuh. Isi mo baru sadar kalak en bahwa lot deng kepe tading. Yah, bagi lot deng ngo kepe pung kalak i nggelluh, bagi dok kalak en. Lot, tulusi ke mo, kata mo sembahen Liang Gemmuh. Bila enggo nahan roh misen, baru pe asa balik karinana misen boi mende balik biasa, kata mo sembahen Liang Gemmuh. Bagi ue pung kami tulusi pe. Imo sa itulusi kalak i mo marga Berasa en lot deng kepe nina. Jadi bagasen nai enggo kessa lot merunjuk dukak marga Tumanggar nen, kalak en si enem marga ipesulak mo mengeranto pindah kuta sambil menulusi. Isa kalak en mbue segala pelosok, kalak en si enem seluruh wilayah, soh mi Buanga Denang tong lot mulai arnia nai. Sehingga pendek cerita, soh mo lot curiga kalak en, imo i tubuh-tubuh i. Itengen kalak idi si lot sada raja, beak kalon, oda merunjuk. Tapi ikusoi marga kade i, deba mendokken oda mermarga, deba mendokken marga Berutu, sehingga oda mo jelas. Tapi bagasen gerak ni kalak en, curiga ngo kalak i bahwa i. Kerna mula enggo ibuang kerna jolma Singkil Aceh termasuk, itambahi ka i ngo gelarna menjadi Tengku Tong Kaya Bale. Tengku i artina kalak mbelgah, kalak raja. Jadi, lot kin mo isi sada berru kube-kuben enggo tua-tua, berru kube-kuben en imo si ngekut kin i kuta Rumerah nai pindah rebakken kalak i mi tanoh tubuh-tubuh i. Jadi, isi mo kalak en si Tumangger en bak istrina menompang sapo, mende mo ibain kalak i mi berru kube-kuben en, sikira inangna mo iurus mende, seang mo kalak en mendahiken berru kube-kuben en. Sehingga heran mo berru kube-kuben en, adu mendena ibahan kalak en mendahiken ia. Kade ngo asa bagi mendena ibain ke mendahiken aku, seangna ke, dukakku poda lot, kadengku poda lot. Seang ke mendahiken aku, kata mo berru kube-kuben en. Oda kade pung. Na kami, ya, imo labana roh kami isen mende kami urus ke. Mende mo ibain tong berru kube-kuben en, ibere pangan. Sehingga curiga ngo berru kube-kuben en mendahiken kalak en. Baru setelah ndekkah, bagi pe aku tah dapet ngo waktu bangku, dokken berru kube-kuben en. Tah kade ngo ning sibuat sipido nde, sikuso nde mendahiken aku. Sidapet kubettoh kubagahken, mula oda pe kubettoh, ia rebbak mengkusoi kita. Si boi terbuat aku kubuatken, kerna enggo ngo mbue su jasa nde mendahiken aku. Kaduan mula mate aku merutang jasa aku mendahiken ke, kata mo berru kube-kuben en mendahiken kalak en, si Tumangger en bak keluargana. Setelah i, roh mo kalak en idokken mo, lot ngo memang kuson nami bamu pung. Mula tuhu ngo bagera nami, jujur mo ko magahken mendahiken kami, kata mo kalak en. Pokokna sidapet kubettoh pasti pe kubagahken, enda ku lot merluap-luap, kata mo berru kube-kuben en. Mula bagi pung, adenang, raja adenang atau tengku adenang, kade ngo sebenarna marga ni pung, kata mo kalak en. Ah, memang berat kalon ngo memang kuso-kuso ndene en. Kerna enggo ngo bain kin bulaban mendahiken kami bahwa oda boi ise magahken margana i. Tapi kerna enggo bagen aku bain kene, enggo aku merjanji mendahiken kene, kugongken mo melanggar bulaban i. Janah en nai mo kita boi pejumpa, kata mo berru kube-kuben en. Mula i, imo marga berasa si tading setelah iperang ke. Tapi en oda piga bettohen en kami, janah enggo kin ngo ibain pati-patian bulaban i. Jadi aku pe, kerna ise kessa magahken kin nina, kennah mate ngo nina, aku pe mate ngo aku en, nina. Sehingga setelah ibagahken toh kalak i, mulak kessa kalak si Tumangger en mi kuta, mi Kelasen, roh mo berru kube-kuben en, mendeles mo ia. Isa korban ngo lot jelma lako magahken berasa en asli margana, imo Tengku Tong Kaya Bale. Jadi ibagasen ketika en, roh kalak idi mi kuta, sibettoh-bettohen en bahwa ibagahken mo enggo lot kami dapet i tubuh-tubuh i daerah Boang, manang idokken waktu nai i Urang Cehe. Isi ngo kepe lot sada, nina. Jadi, merpekkat mo kalak en lako mengelek asa boi ue ia roh mi kuta. Jadi ibas cerita en sebenarna oda ngo lot tellu kali ialengi kalak i tellu jelma marga berasa i Aceh nai, i Angkola nai. En ngo kessa sada en ialengi kalak i, imo si Tengku Tong Kaya Bale ndai. Sehingga roh mo kalak i akka tokoh-tokohna lako menghadap mendahiken empung i mi tubuh-tubuh. Terus terang mo enggo, janah lot ma enggo kisaksiken bahwa enggo iakuken bahwa marga Brasa i Citangka i bagi keadaanna, kerna ampun kalak i mengelek bakune mo ka asa ue ia msadenang, mindo salah, mindo ampun. Sehingga kerna bagi cetang kalak i, penderitaan kalak i, masih mo ate empung en ibagasen ukurna, nggeut naing katena ue ia lako mulak. Tapi dengan catatan i pe payah ngo iakap, ibaen mo syaratna, ue aku balik asal boi kupido syarat tellu mendahi kene, tellu persyaratan. Kata mo empung en. Kade syaratna nina. Pertama-tama, lot en kayu arangku si pitu rupa bulungna. Kennah boi lebbe ipindahken kene en mi Kelasen. I julunken sembahen liang gemmuh. Jadi, sebenarna so bagendari ngo kayu ara en lot i tanoh Kelasen imo igembar sembahen liang gemmuh. Jadi, roh marga Tumangger sanggup boi kami pindahken kayu ara en mi tanoh Kelasen. Imo aduh saktina memang marga Tumangger mang, meradu sakti kalak en, ipindahken kalak i ngo kayu arana i soh mi Kelasen bak isuanken. Baru peduaken nola nina, kennah mbahen ndene ngo pelangkah babi, sunun manuk, isen nai mi Kelasen, akka barang-barangku. Siap ngo kalak i ue. Petelluken nola, oda tingkahenku mulai i Yardan kesianken nai sampe soh mi Kelasen, oda boi kudedoh tanoh sampe soh mi Kelasen. Sanggup mo kalak i. Jadi, carana ibaen kalak i lako oda boi idedoh, oda idedoh empung en tanoh soh mi Kelasen, ibuat mo belagen, mula najolo idokken belagen dabuhen gedang i. Lot ngo lebih ngo 5 asta gedang ni, dabuhen ngean nina gelarna. Imo imbah kalak i dua, gedang kalon belagen en. En mo iganci-ganciken kalak i. Ngo kessa ilewati empung en, belang sada en, iamakken sada mi jolo. Bagi mo terus tukar-tukar baen kalak i peganci sampe soh mi tanoh Kelasen. Sunun manuk ndai, pelangkah babi ndai iembah kalak idi sambil igendangi. I perdalanen asa idersa empung en katena kalak en, malam-malam berat mo ibain pelangkah babi i, asa botongen katena kalak i. Jadina sampe soh mi kuta, tambah-tambah berat ibain, babena jadi batu. Bagi mang sunun manuk, ipeberat sunun manuk i jadi loyang nina sunun manuk i. Daripada ketang buncuten sunun manuk, boi berubah menjadi loyang atau idokken kuningen. Imo sejarahna masalah pekeroh ni empung Tengku Tong Kaya Bale i tubuh-tubuh nai mi Kelasen. Tapi enggo kessa soh mi tanoh Kelasen, disambut kalak i mo sebagai raja, janah idokken kalak i mo ia gabe raja galangen. Ala igalang kalak i ngo ia, ielek-elek kalak i asa boi ia soh, ue ia soh mi kuta. Imo sa irobah kalak i mo mula enggo soh i Kelasen gelarna imo menjadi Raja Galangen. Jadi, enggo kessa soh mi kuta, enggo isambut kalak i, bain kalak i mo pesta mbelgah. Sehingga oda sanga seminggu balik mo karina enggo. Nasa page kin jadi page balik, galuh kin balik jadi galuh. Wangkah babi kin jadi wangkah i, balik ia menjadi babi, roh balik mi kuta. Sehingga boi mo merhasil pada tahun na roh i empung en Kalak i merani dekket pinakanna pe lot. I bagasen nai kerna enggo mersampang ate kalak i, naing mo merencana kalak i pesta, janah berencana mo kalak i mengelek empung en songon i laus balik mi tubuh-tubuh. Rencana mo ikela. Jadi musyawarah kalak en, i bas pesta en, kita bain mo persyaraten bahwa ise kessa nahan berruna boi menjembai Raja Galangen en, imo saut bana. Kita bain pesta pitu ari pitu berngin, menari, tumatak mo isi Raja Galangen bakken akka berrunta, tabarisken sada-sada kalak. Bagi mo pekkat ni kalak en. Sehingga terjadi mo pesta mbelgah i, tumatak mo situmatakna, termasuk Raja Galangen en, pilih ka imo si berruna-berruna, lako dengan empung Raja Galangen en tumatak. Sehingga pada waktu petellu bernginken, peempat bernginken da lot deng degges, tapi pelima bernginken, kerna enggo ma agak leja iakap empung Raja Galangen en, roh mo marga Tinambunen, itulakken mo turangna, sehingga kenna mo mendahiken Raja Galangen saut bana. Tumatak ma tole, itulakken marga Pinayungen ma turangna, saut bana. Kerna enggo termasuk curang, mersitulakken berruna mo kalak en selain daripada marga anak ampun kessa oda ue kitulakken berruna mendahiken raja en. Isa pada hari waktu pesta i, lima mo jadi saut berru kalak en, si lima marga menjadi istri empung si Raja Galangen en. Jadi, enggo saut si selesai pesta, jadi lima mo mengkela Raja Galangen en. Imo Tinambunen, Turuten, Maharaja, Pinayungen, marga Tumangger. Anak ampun kessa oda itulakken berruna, oda ia ue. Tapi kerna memang berru anak ampun en pe kelleng mang ate tu empung Raja Galangen en, janah pe asa karina kalon ka en simatuangku atena, imo dak ibain deras angin mi pea raja manang pe uruk sangkalen, mi sangkalen. Isa lot dak istilah waktu ni, ngo kessa deras angin mi uruk sangkalen ko lepung isi bulung meratah gagatenmu dak nina. Jadi sehingga bain derasna dak pupu dak angin en, mendahi ka mbiar mo marga anak ampun en i kuta i, dak i kutana kessa bagi kuatna angin en. Roh mo ia mendahiken empung Raja Galangen en. Ah, masih mo atemu, berasa derasna angin, tah boi bain ke tambarna. Mula boi bain ke tambar angin i ulang deras mi kuta nami. Pilih ke berru nami mendahi ke nina. Jadi ue mo empung en kitambari angin ndai, sehingga bana mo berru anak ampun si kelleng atena i. Saut mo bana ennemna berru kalak i tersada be. Isa sebenarna si ennem koden i mulai si nai ngo asa lot si ennem koden. Arti si ennem koden adalah ennem mo istrina. Ennem kodenna, ennem mo istrina. I ngo sebenarna pengertian si ennem koden, oda masalah marga sebenarna. Mulai i pas peristiwa i nai ngo asa tergelar ia si ennem koden. I bagasen nai tambahna asa i bagasen cerita en. Bukti kayu ara lot soh bagendari imo i gembar sembahen Liang Gemuh i sinipindahken kalak i. Jadi soal bage, Lebbuh, berasa tellu lebbuh i, setelah dukak ni Raja Galangen en ngo mi terruh asa lot igelari lebbuh. Mula i kin nai perjolo nai soh mi peperangen i, soh mi roh empung mi si Raja Galangen mi Kelasen, enda lot deng Lebbuh Tanjung Sori, Lebbuh Leardan, Lebbuh Silang Leang, enda lot deng. Jadi lot pe lebbuh mulai dukak empung si Raja Galangen en nai ngo asa lot lebbuh. Si nai ngo mempar. Jadi isen secara logika kita berpikir, oda mungkin jolon lot lebbuh asa terjadi peristiwa. Mula sebelum den peristiwa i kita sada deng ngo marga Berasa enda lot merlebbuh-lebbuh den. Imo samurah perangen kalak i kita kerna sada kuta. Jadi ibagasen nai asa boi irembukken kene mulai i peparen empung en nai, imo langsung kita menjadi si tellu lebbuh. Asa mendahiken kene partua-partua si kisusun tarombonta, isi mo pesada kene. Kerna en lot cituk perasaanku ibain kalak si mengalengi en seolah-olah tellu kali, tellu kuta mo ialengi marga Berasa. Mula bagi kade mo bedana antara Berasa si dua en, enggo igalang kalak i, iembah, isembah-sembah kepe si Berasa si dua en, dosken anak tiri. Jadi, en tolong kita pikiri, hanjar-hanjar cerita si enggo-enggona bahwa tellu ialengi, mula cara aku en lot kuakap kurang mendena, kurang pesadaken kita. Jadi, en mo lebe kita simak, kita renungi, kita kerina marga Berasa, bagi nang aka berru. Ntah pe bagendari enggo peparen, masuk bagendari aka peparen ni marga si kiperangi. Tujuanna en oda lot lako pebelgah-belgahken masalah, oda lot balas dendam, tapi mari mo kita petoko sejarah en, asa betul-betul kami boi sada ukur marga Berasa. Ulang ipecah-pecah, menter seolah-olah tellu Berasa i mulai awal nai. Tapi en, mari kita renungken bersama bahwa peparen si Raja Galangen imo sinialengen marga kalak i sinem marga i tubuh-tubuh nai, na mergelar Tengku Tong Kaya Bale. Sinisembah-sembah kalak i oda boi meningkah tanoh sampe soh mi tanoh Kelasen. Bak imo lebe na kubain ibagasen tahap petelluken en. Kum soal nahan lako mengkebek pancang tanoh, berikutna nola mai kita bain. Lias ate, lebih kurang aku mido maaf, kubain cerita en, asa boi man sipekoser-koserenta, man pikir-pikirenkenta, apahna kaduan si mendena, bak imo kita pake njuah-njuah banta karinana.